Ja se zovem Pantelić Risto. Dobrica Erić. Ja se zovem Pantelić Risto, a moj brat Rastko prezime isto. Moj tata ima 2 krupna vola. On zida kuće i kuje kola. Imamo ambar, salaš i kuću, stalu i stoku, tele i žuću. Naše selo je Donja Crnuća, ima oko 110 kuća. Deda još ore, on je solunac, žanje i kosi, jak je ko junac. Mama nam kuva i gaji cveće, a baka krpi suho i vreće.